Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara wen-id-nqeddem akkagi ass-agi n wass n lǧemɛa, attan qrib 12, gar-aneɣ 3 swayeɛ d nnus, ad d-tili temlilit gar la JSK akked Paradou di Ddar Lbayḍa ɣef 3 d uzgen, akken teẓram. Donc, d ass wis 17 n tilɣuɣa, 17e journée, anda timlilit tamezwarut tella-d iḍelli di Lbeyyeḍ, gar Lbeyyeḍ akked Sṭif, terbeḥ Lbeyyeḍ 3 yiswiyen ɣer ulac. Ass-agi n wass n lǧemɛa ad turar terbaɛt n Xencla akked l'USMA, Paradou akked JSK, Cclef akked Ben Ɛeknun. Azekka n wass n ssebt ad urarent trebbuyaɛ, donc Suf akked l'US Biskra, la JS Ṣawra akked Lmuludya n Wehran, Lmuludya n Lezzayer akked CSC. Ma d tamlilit n Magra akked CRB ur d-tili ara, tettwawexxer i wass nniḍen. Donc voilà, bɣiɣ ad d-nawi kra kan les éléments d'information. Ad nebdu imɛat s terbaɛt n la JSK, imi Ayt Judi yekkonvuki-d Ḥadid, Ben Rabaḥ, Suyad, Buḥkak, Dris, Neccaṭ akked Geṭṭal, wakini les défenseurs. Donc le milieu, Ayt Ɛetman, Ɛemric akked Traoré, Traoré i d-yerra akka dagi lista-yakini ɣer le milieu, Ben Dawed akked Bumecra. Ma d imenṭagen neɣ les attaquants d Mwaki, Rǧem, Asseng, Matuti, Buɛaliya d Ɛemran akked Ḥemrun. Ḥemrun ara d-yekkin imahat i tikkelt tamezwarut di temlilit netta akked deg la JSK. Donc, d wiki d-ikonvoki, ad nawi kan le bilan n wayen i d-iḍran, tamezwarut ad d-nawi ɣef terbaɛt la JSK, deg uḥric amenzu n tilɣuɣa, la JSK tewwi-d 22 tnuqqiḍin, terbeḥ rebɛa temliliyin deg unnar-is, snat berra n unnar-is, texdem tlata les matchs nuls deg unnar-is, texdem-d, tewwi-d yiwet tneqqiḍt berra n unnar-is, txesr-d xemsa temliliyin berra n unnar-is, deg unnar-is ur texsir ula d yiwet. Deg uḥric wis sin i yebdan melmi kan, donc la JSK terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat Magra. Donc tettwalim akkit le bilan dakini ayen yeɛnan la JSK. Tura nɛeddi-t ɣer Paradou. Paradou tewwi-d 26 tneqqiḍin deg uḥric amezwaru. Terbeḥ rebɛa temliliyin berra n unnar-is, tlata temliliyin deg unnar-is, sin les matchs nuls tewwi-ten-id berra n unnar-is, tlata texdem-iten à domicile, texṣer snat temliliyin berra n unnar-is, texṣer yiwet deg unnar-is. Timlilit-ines taneggarut, turar-itt nettat d l'USMA, anda terbeḥ deg unnar n 5 juillet, 5 yiswiyen ɣer 1, d ayen i d-yewwin aṭas iɣeblan daxel l'USMA. Tura ad nwali ɣef wayen yeɛnan timlilit n wass-akini. Donc les arbitres d Ɣurbal, Gurari akked Wahab, le quatrième arbitre Bekwasa Lyas. Donc timlilit ad d-tili ɣef 3 d uzgen, akka tettwalim dakini. Normalement le match il est télévisé, aṭas kra n les sources yeqqaren imahat ad d-iɛeddi di le Canal Algérie. Donc dinna ara t-nwali, wid ur iruḥen ara, bien sûr, ar unnar n Ddar Lbiḍa. Le classement, kul yiwet amek i tella. Paradou attan deg umkan wis tlata s 29 tnuqqiḍin, ma d la JSK attan deg umkan wis sebɛa s 25 tnuqqiḍin. Mi aqrabent, 4 tnuqqiḍin n wway gar-asent, voilà d acu ara d-nini. la journée d-itteddun, la 18e journée, la Ligue mazal d-yeffiɣ ar lweqt ara urarent, d la JSK ad turar nettat d Xancla, dagi deg unnar umenzu n novembre. Ad d-nesmekti kan belli la JSK txeṣر-d di Xancla 2 yiswiyen ɣer 1. CRB akked PAC, l'US Biskra d Magra, Muludya Wehran d Sṭif, Ben Ɛeknun la JS Sawra, CSC akked Cclef, MC Lbeyyeḍ akked Muludya Lezzayer, l'USMA akked Sṭif. Balak kan awal ad d-nawi imahat ɣef la coupe n tmurt n Lezzayer. Yeffeɣ-d belli la JSK ad turar les 32e de finale dagi deg unnar umenzu n novembre, zdat n CRB ara d-yerzun ɣer dakini. C'est l'occasion imahat ad yili akkagi, ad terbeḥ, ncallah, terbeḥ la JSK u tettkalifyi ɣer les 16e de finale. Ruḥ akkin ar zdat, pourquoi pas ad tawi la coupe, bac ma yella ur d-tewwi ara amkan di le podium, ad tawi taqbuct n ddabex uḍar tmurt-nneɣ. Voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.